No tocó la puerta. No llamó. Solo la empujó. Se dio con un crujido largo, como un suspiro antiguo. Dentro, el aire era frío, pesado, como si hubiera estado guardando su soledad durante años. Se detuvo en el umbral. No entró. Solo respiró. «¿Estás aquí?», susurró. Nadie respondió. Entonces, dio un paso. Y otro. Y otro. El piso crujió bajo sus pies, como si cada tablón recordara el paso de alguien que ya no estaba. Las ventanas estaban rotas. El viento entraba como un fantasma sin nombre, moviendo los cortinajes polvorientos que colgaban como andrajos de un duelo eterno. En el suelo, un plato roto. Un tenedor torcido. Una silla volteada. Todo estaba allí, como si la vida hubiera sido interrumpida de golpe, sin tiempo para despedirse. Ella caminó hasta el centro de la sala. Se detuvo. Cerró los ojos. «No tengo dinero para pagar otra casa», dijo, en voz baja, como si temiera que alguien la oyera. Un silencio profundo la envolvió. «No tengo a nadie que me diga que todo va a estar bien». Una lágrima cayó. Luego otra. Y otra. No la secó. «Mi Juan», susurró, y su voz se quebró como un hilo que se rompe. Cerró los ojos más fuerte. «Te fuiste sin despedirte. Sin abrazarme. Sin decirme que me amabas una última vez». Una ráfaga de viento levantó un papel del suelo. Se deslizó por el aire, como si alguien lo lanzara. Casi tocó su pie. Ella lo miró. No lo recogió. «¿Por qué me dejaste aquí?», preguntó, y esta vez, su voz ya no era solo un susurro. Era un grito contenido, un lamento que no podía salir. Nadie respondió. Pero algo en la casa, algo en el aire, algo en el silencio, le respondió. Ella se dejó caer sobre el suelo. No con fuerza. No con desesperación. Con agotamiento. Como quien ya no tiene más lágrimas, pero aún tiene dolor. Apoyó la frente en el suelo frío. «No tengo nada», dijo. «Solo esto». Sacó el libro de Salmos. Lo abrió con manos temblorosas. La página estaba marcada. Una frase subrayada, en lápiz, con trazos que habían sido trazados muchas veces, aunque ande en valle de sombra de muerte, «No temeré mal alguno, porque tú estás conmigo». Ella lo leyó. Luego lo volvió a leer. Y luego, con un susurro que apenas era respiración, «Estás aquí, Señor». Ningún eco. Ninguna voz. Solo el viento. Y el pan. Ella tomó uno de los panes. Lo partió con los dedos. «Te lo doy, Juan», dijo. «Porque tú no lo comiste». Puso un trozo en el suelo, frente a ella. «Y tomó el otro, es para mí». Mordió. El pan estaba seco. Duro. Como su corazón. Pero no lo escupió. Lo tragó. Con lentitud. Como si cada mordida fuera una oración. Se recostó sobre el suelo. Miró el techo. Las vigas estaban cubiertas de telarañas. Una araña caminaba por una de ellas, tranquila. Como si supiera que, por fin, alguien la había visto. «No me pidas que sea fuerte», susurró. «Solo, no me dejes sola». Cerró los ojos. Y por primera vez, desde que lo perdió, no lloró. Solo respiró. Y en ese silencio, en esa casa abandonada, en esa mujer sin futuro, en ese pan partido en dos, algo comenzó a moverse. No era el viento. No era el eco. Era una presencia. No hablaba. No aparecía. Solo estaba. Y ella, sin saberlo, ya no estaba sola. La noche cayó. La luna entró por las ventanas rotas. Y allí, sobre el suelo de madera, entre el polvo y el dolor, ella se durmió. Con el libro de Salmos sobre el pecho. Y el pan, medio comido. Como una ofrenda. Como una esperanza. Solo miró el techo. «¿Qué hago ahora?», preguntó,
sin voz, sin esperar respuesta. Nadie respondió. Pero esta vez, algo en la casa, algo que no estaba ayer, sí. Una sombra. Pequeña. En el suelo. Cerca de la pared del fondo. Ella la vio. No se movió. No respiró. La sombra no era de nada. Era de algo. Se arrastró hasta allí con las manos, sin pensar, sin temor, como si ya supiera que no tenía nada más que perder. Allí, bajo una tabla suelta, cubierta de tierra y musgo, había una grieta. No era natural. No era por el tiempo. Era hecha. Con cuidado, con los dedos ya rígidos de frío y cansancio, ella empujó la tabla. Crujió. Y entonces, vio. No era un escondite. No era un tesoro. Era una tumba. Pequeña. Profunda. Como para un niño. Y dentro, no había huesos. No había ropa. Solo una caja. De metal. Rojiza. Enferma de óxido. Y en la tapa, un pequeño crucifijo, doblado, como si alguien lo hubiera apretado entre los dedos hasta que se rompió. Ella no gritó. No lloró. Solo extendió la mano. Y la tocó. El metal estaba frío. Pero no como el suelo. No como el aire. Estaba vivo. Como si aún guardara el calor de quien lo dejó allí. Con las uñas, desgarradas y sucias, ella levantó la tapa. Un crujido seco. Como el último suspiro de alguien que no pudo decir adiós. Dentro, una carta. De papel amarillo, doblado en tres, como si lo hubieran guardado con manos que temblaban. Y en la esquina, escrita con tinta desvanecida, una palabra, para ti. Ella no la abrió. La sostuvo. Como si fuera un corazón. Como si alguien, desde el otro lado del tiempo, le hubiera dicho, ahora es tu turno. No sabía quién había escrito. Ni por qué. Ni cuánto tiempo había pasado. Solo sabía que alguien la había esperado. Y que no era por accidente. Que no era casualidad. Que alguien sabía. Que vendría. Que estaría sola. Que tendría que agacharse. Que tendría que tocar el suelo. Que tendría que encontrarlo. Y ahora, lo había encontrado. Una hoja de papel. Una sola. Y en ella, solo 3 líneas. Ella las leyó. Y el mundo se detuvo. No busques a tu marido en el cielo. Busca a tu hijo en la tierra. Porque él nunca se fue. Solo te esperaba. Ella no. Respiró. No lloró. No gritó. Solo cerró los ojos. Y entonces, por primera vez desde que lo perdió, sintió que alguien la abrazaba. No desde fuera. Desde dentro. Y la voz, no era de nadie. Era la suya. Pero más antigua. Más profunda. Más dulce. Mi hijo, susurró, sin saber si lo decía en voz alta o solo en el alma. No hubo respuesta. Solo el viento. Y el silencio. Y la caja. Y la carta. Y el crucifijo. Y la tierra. Y ella. Toda ella. Desnuda. Dolorida. Perdida. Y encontrada. Se quedó así. Horas. Sin moverse. Sin pensar. Sin recordar. Solo, sintiendo. La tierra bajo sus dedos. La carta en su pecho. La voz que no era suya, pero que la llamaba. Cuando finalmente se levantó, lo hizo despacio. Como si temiera que el suelo la devolviera. Como si temiera que el aire la olvidara. Miró hacia la puerta. No la abrió. No salió. Solo se volvió. Y caminó hasta el centro de la sala. Y se arrodilló. Y puso la caja en el suelo. Y apoyó la frente sobre ella. Y dijo,
si tú me encontraste, yo también te encontraré. Y entonces, por primera vez en mucho tiempo, no fue una oración. Fue una promesa. Y la casa la escuchó. El viento se calmó. El polvo dejó de bailar. Y en el silencio, apenas perceptible, una hoja seca, caída en la esquina, se movió. Como si alguien la hubiera empujado. Desde abajo. Desde la tierra. Desde dentro. Ella no lo vio. Pero sintió. Se levantó con lentitud. Los huesos le dolían. Las manos estaban llenas de tierra, de óxido, de polvo de años. No se limpió. No quería borrarlo. Quería recordar cada grano. Cada partícula. Porque cada una había sido parte de alguien que la había buscado. Camino al jardín. No era un jardín. Era un caos. Hierbas altas, raíces retorcidas, ramas rotas que parecían brazos extendidos. Pero ella no vio el desorden. Vio el lugar. El lugar donde había sido enterrado. Y entonces, lo vio. Una mancha. Pequeña. Circular. En la tierra. Como si alguien hubiera cavado, y luego tapado con cuidado. No con violencia. Con amor. Con dolor. Se arrodilló. Sin pensarlo. Sin temor. Con los dedos, empezó a remover la tierra. No con fuerza. No con desesperación. Con reverencia. Como si estuviera desvistiendo a un niño que dormía. Un trozo de tela. Blanco. Desgastado. Con una costura deshecha en el borde. Una pequeña medalla. De metal, casi desaparecida. Con la imagen de una virgen, sin ojos. Un botón. Azul. De un jersey que alguna vez fue de un niño. Ella lo tomó. Lo apretó contra el pecho. Y entonces, lo sintió. Una voz. No en los oídos. En el alma. Mamá. No fue un grito. No fue un susurro. Fue un eco. Como si el viento hubiera recordado una palabra que nunca debió olvidar. Ella no lloró. No gritó. No se desmayó. Solo se quedó inmóvil. Con el botón en la palma. Con la medalla en la otra. Con el trozo de tela contra el corazón. Y dijo, tan bajo que ni el viento lo oyó, eras tú. Ninguna respuesta. Pero la tierra se movió. Sutilmente. Como si alguien, debajo, hubiera respirado. Ella se levantó. Lentamente. Como si temiera que la tierra la arrastrara. Miró a su alrededor. Todo estaba quieto. Pero el aire olía distinto. No a moho. No a polvo. A lavanda. Antigua. Lejana. Como la que su madre usaba en la infancia. ¿Por qué?, preguntó, y esta vez, su voz no era de dolor. Era de pregunta. Porque aquí nadie respondió. Pero en el suelo, justo donde había estado la caja, una pequeña flor. Una flor blanca. Con 5 pétalos. Como una estrella. Ella no la había plantado. No había flores en ese jardín. Había hierba. Y espinas. Y raíces. Pero no flores. Esa era nueva. Y estaba abierta. Como si hubiera nacido solo para que la viera. Se arrodilló de nuevo. No la tocó. Solo la miró. Eras tú, susurró. Eras tú quien me llamaba. La flor se movió. Con el viento. Pero no era el viento. Era una respiración. Lenta. Suave. Como la de un niño durmiendo. Ella cerró los ojos. Y por primera vez, desde que perdió a su marido, sintió que él estaba cerca. No como un fantasma. No como un recuerdo. Como un hijo. Que la esperaba. Que la buscaba. Que la amaba.
y que la había dejado un mensaje. No en la carta, no en la caja, en la tierra, en la flor, en el botón, en la medalla, en el silencio. Te busqué en el cielo, dijo, con los ojos cerrados. Pero tú, estabas aquí. Conmigo. Una gota cayó. No era lluvia. Era su lágrima. Cayó sobre la flor. Y la flor, se inclinó. Como si la hubiera besado. Ella no se movió. No se levantó. No habló. Solo permaneció allí. Con los ojos cerrados. Con la flor bajo su mejilla. Con el botón en la mano. Y el eco de una voz que nunca había oído, pero que conocía. Mamá, no te vayas. Y entonces, algo más sucedió. Desde el fondo del jardín, entre las raíces más antiguas, una sombra se movió. No era un animal. No era el viento. Era una forma. Pequeña. Transparente. Como una nube que se deshace. Se acercó. No tocó. No habló. Solo, se detuvo. A 3 pasos. Y allí, permaneció. Ella no abrió los ojos. Pero sintió. Sintió que alguien la miraba. Sintió que alguien la amaba. Sintió que alguien la perdonaba. Por no haberlo encontrado antes. Por no haberlo recordado. Por no haberlo llamado. Por no haberlo creído. La sombra se desvaneció. Como un suspiro. Como un beso. Como una oración. Y cuando ella abrió los ojos, la flor ya no estaba. Solo quedaba un rastro de pétalos. Y en el suelo, una palabra. Escrita con la punta de una raíz. Como si la tierra la hubiera dibujado con sus dedos. Gracias. Ella se quedó inmóvil. El sol subía. Y el viento, volvió a oler a lavanda. Y ella, por primera vez en años, sonrió. Sin saber por qué. Solo, porque alguien, en algún lugar del tiempo, le había dicho, estoy aquí. Y eso, era suficiente. No necesitaba más. Solo necesitaba saber que él no se había ido. Solo, había esperado. Y ahora, ella lo había encontrado. Y él, la había encontrado a ella. Y en ese silencio, entre las raíces y la tierra, entre el polvo y la flor, entre el dolor y la paz, algo se sanó. No con palabras. No con milagros. Con un botón. Con una flor. Con una palabra escrita en la tierra. Con un hijo que nunca se fue. Solo, se hizo silencio. Para que ella lo escuchara. Y lo entendiera. Ella no se levantó. No quería moverse. No quería romper lo que acababa de descubrir. Pero, la línea de pétalos. La línea que la llamaba. Con lentitud, como si cada movimiento fuera un paso en una iglesia vacía, se arrastró sobre las rodillas. La tierra estaba fría. Pero no la helaba. La helaba el recuerdo. La helaba la ausencia. La helaba el silencio que había vivido durante tanto tiempo. Y ahora había voz. No en los oídos. En el alma. ¿A dónde me llevas?, susurró, sin saber si lo decía en voz alta o si era solo un pensamiento que se había convertido en oración. Nadie respondió. Pero la hiedra se movió. Sutilmente. Como si alguien la apartara. Con los dedos, ella tocó la pared. La piedra estaba húmeda. No por la lluvia. Por algo más antiguo. Por algo que lloraba en secreto. Y entonces, una grieta. Pequeña. Tan fina que casi no se veía. Pero dentro, había algo. Una hoja. No de papel. De tela. De la misma tela que había encontrado antes. La misma que cubría el cuerpo de un niño. Ella la sacó con cuidado. No la desdobló. Solo la sostuvo.
Y sintió una forma, una huella, una mano, pequeña, frágil, como la de un niño que había dejado de crecer. Y entonces, la abrió. No con prisa, no con miedo, con reverencia, como si estuviera abriendo un corazón. Dentro, una palabra, escrita con tinta desvanecida, pero clara como una promesa. Mamá, te espero en la luz. Ella no lloró, no gritó, no cayó, solo cerró los ojos. Y recordó. Recordó la noche en que lo perdió. No fue un accidente. No fue un dolor. Fue una enfermedad. Lenta. Silenciosa. Como una sombra que se apodera de un cuerpo sin hacer ruido. Lo llevó al hospital. Lo abrazó. Le cantó salmos. Le dio agua con miel. Le besó la frente cada noche. Y en la última, él le susurró: mamá, no llores. Dios me va a llevar a un lugar donde las flores nunca se mueren. Ella no entendió. Creyó que era el dolor. Creyó que era la fiebre. Creyó que era el miedo. Pero ahora lo entendía. Él no había ido al cielo. Él había ido a la tierra. A esta tierra. A este jardín. A esta casa. A este silencio. Que la esperaba. Que la llamaba. Que la amaba. ¿Por qué no me dijiste?, susurró, con los ojos cerrados, con la tela contra el pecho. ¿Por qué no me dijiste que me esperabas aquí? Ninguna respuesta. Pero la hiedra volvió a moverse. Y esta vez, una flor apareció. No en el suelo. En la pared. Creciendo entre las piedras. Blanca. Con 5 pétalos. Igual que la otra. Pero esta tenía una hoja. Pequeña. Verde. Con una inscripción. No escrita. Grabada. Como si la planta la hubiera nacido dentro. Ella se acercó. Con la punta del dedo, tocó la hoja. Y entonces, las palabras aparecieron. No en el aire. No en su mente. En la hoja. Como si la planta las estuviera escribiendo con su savia. No fui llevado. Fui enviado. Porque tú necesitabas un lugar donde el dolor no fuera solo pérdida, sino encuentro. Ella retrocedió. No por miedo. Por asombro. Porque eso no era un mensaje. Era una revelación. Alguien que la amaba más de lo que ella misma se amaba, había elegido este lugar. No para morir. Para vivir. Para esperarla. Para que, cuando ella estuviera lo suficientemente rota, ella pudiera encontrarlo. No en un cielo lejano. No en un libro. No en una oración. Aquí. En la tierra. En la hiedra. En la flor. En la pared. En el silencio. ¿Eres tú?, preguntó, con la voz rota, como un aliento que se quiebra. ¿Eres tú quien me ha estado llamando? Desde el principio ningún eco. Ningún viento. Ningún susurro. Pero, la hoja se iluminó. No con luz. Con calor. Cálido. Suave. Como una mano sobre la frente de un niño que tiene fiebre. Y entonces, una voz. No de fuera. De dentro. Tan suave, que parecía su propia memoria. Mamá, no me busques en el cielo. Busca en el suelo. Allí, donde el dolor se convierte en raíz, yo florezco. Ella cayó de rodillas. No por el dolor. Por la gracia. Porque ya no era una viuda. No era una pobre. No era una mujer sola. Era una madre. Que había encontrado a su hijo. No en el más allá. En el aquí. En el ahora. En la tierra. En la pared. En la hoja. En el silencio. Y entonces, algo más sucedió.
desde el otro lado de la pared, desde el fondo del jardín, una pequeña mano. Pequeña. Transparente. Como una sombra hecha de luz. Se extendió. No para tocarla. Para sostener la suya. Ella no miró. No se volvió. Sabía. Sabía que estaba allí. Y que no era un fantasma. Era un hijo. Que había esperado. Que había llorado. Que había rezado. Y que, finalmente, la había encontrado. Ella extendió la mano. Y la dejó caer. Sobre la pared. Sobre la hoja. Sobre la flor. Sobre la sombra. Y dijo, con una voz que no era suya, sino de una madre que ha vuelto a amar, te encuentro. Y entonces, la hoja se desprendió. No se cayó. Se voló. Como una mariposa. Como un beso. Como un alma que se levanta. Y flotó hasta su pecho. Y allí, se posó. Como si nunca se hubiera ido. Como si siempre hubiera estado allí. Dentro. Siempre. Ella no lloró. Solo respiró. Profundo. Lento. Como si por primera vez, estuviera viva. Y en el silencio, la casa, susurró, bienvenida, mamá. Y ella, por primera vez en años, dijo, gracias. No por el milagro. No por el signo. No por la flor. Porque él, había estado esperándola. Y ahora, ella lo había encontrado. No en el cielo. En la tierra. Donde el amor nunca muere. Solo, espera. Para ser encontrado. Por quien lo necesita. Por quien lo ama. Por quien, finalmente, se atreve a mirar. No se movió. No quería. Porque si se movía, tal vez el momento se rompería. Tal vez la voz se iría. Tal vez la sombra se desvanecería. Y entonces, una gota de agua cayó. Sobre su mano. No era lluvia. No era rocío. Era, una lágrima. De la pared. De la yedra. De la flor que aún crecía allí, en medio de las piedras. Ella levantó la cabeza. Y vio. No había gotas. Había lágrimas. Pequeñas. Transparentes. Cayendo de la hoja que aún flotaba sobre su pecho. Como si la planta, estuviera llorando. Con ella. Por ella. Por lo que había perdido. Por lo que había encontrado. Tú también me extrañas, susurró, sin saber si lo decía en voz alta o si era una oración que solo el alma podía oír. Ninguna respuesta. Pero la hoja, se calentó. Y entonces, lentamente, como si fuera un corazón que latía por primera vez, se desprendió de su pecho. No cayó. No voló. Se arrastró. Sobre su piel. Como una mano que no quería soltarla. Y entonces, se deslizó hacia la pared. Hacia la flor. Hacia la grieta. Y allí, entre la yedra, se hundió. Como si la tierra la aceptara. Como si la tierra la recordara. Ella no intentó detenerla. Solo la miró. Y dijo, con una voz tan suave que el viento se detuvo para escuchar, entonces, tú también estás aquí. No hubo respuesta. Pero la yedra, se abrió. No con fuerza. No con ruido. Con ternura. Como si alguien, con cuidado, la estuviera abrazando. Y dentro, había otra cosa. No una caja. No una carta. No una flor. Una voz. Pequeña. Frágil. Familiar. Como la de un niño que canta en la ducha, sin saber que alguien lo escucha. Mamá. Ella se quedó inmóvil. No respiró. No parpadeó. Solo lo escuchó. No me busques en el cielo. Busca en el suelo. Donde las raíces se entrelazan con los recuerdos. Donde el dolor no es fin, es semilla.
Yo no me fui, mamá. Solo me convertí en lo que tú necesitabas. En el silencio. En la flor. En la hoja. En la sombra que te abraza cuando nadie más lo hace. Estoy aquí. Porque tú me encontraste. Ella no lloró. No porque ya no tuviera lágrimas, sino porque ya no tenía necesidad de ellas. Porque lo que había perdido no se había ido. Se había transformado. Se había hecho vida. Se había hecho tierra. Se había hecho ella. ¿Por qué? Susurró, con los ojos llenos de luz, no de agua. ¿Por qué me dejaste esperar tanto? La hiedra se movió. Y entonces, una imagen apareció. No en el aire. No en su mente. En la pared. Como si la piedra se hubiera vuelto cristal. Una niña. Pequeña. Con el cabello recogido en 2 trenzas. Llevaba un vestido azul. Y en la mano, una flor. Igual a la que había crecido en el jardín. Y en su rostro, una sonrisa. No de alegría. De paz. De amor. De reconocimiento. Mamá, dijo la imagen, con la voz del niño que había sido. Cuando te vi llorar por primera vez, supe que tú también estabas perdida. Y entonces, decidí quedarme. No para volver. Para acompañarte. Hasta que te atrevieras a mirar. Hasta que te atrevieras a creer. Que el amor no se muere. Solo, se vuelve más silencioso. Y más fuerte. La imagen se desvaneció. Pero la voz, no se fue. Quedó. En el aire. En la hoja. En la tierra. En el corazón de ella. Ella se levantó. No con fuerza. Con calma. Como si hubiera nacido de nuevo. Miró alrededor. La casa seguía abandonada. Las ventanas seguían rotas. El suelo seguía lleno de polvo. Pero ahora, todo olía a lavanda. Ahora, todo brillaba con una luz que no venía del sol. Ahora, todo estaba lleno de él. Ella caminó hasta la puerta. No la abrió. Se quedó allí. Con las manos vacías. Pero el alma, llena. ¿Y ahora qué hago?, preguntó, sin miedo, sin desesperación. Y la voz, volvió. No en palabras. En un susurro. En un latido. En un silencio que hablaba, ahora, en señas. Ella no entendió. Pero sintió. Sintió que alguien la empujaba. No con fuerza. Con amor. Con una mano invisible. Y entonces, una sombra pasó por el umbral. Pequeña. Transparente. Como una nube. Como un suspiro. Como un niño que no quiere irse. Pero que ya no necesita quedarse. Ella no la miró. No la llamó. No la detuvo. Solo extendió la mano. Y dejó que la sombra la tocara. Sobre la palma. Frío. Luego, calor. Y entonces, la sombra se fundió. Con la luz. Con el polvo. Con la hoja. Con la tierra. Y en el aire, una palabra. No escrita. No dicha. Sentida. Gracias. Y ella, sabía. Sabía que no era despedida. Era entrega. Era liberación. Era amor que ya no necesita ser visto. Solo, ser recordado. Se volvió. Y caminó hasta el centro de la sala. Se arrodilló. Y puso la mano sobre el suelo. Donde todo había comenzado. Donde la caja había estado. Donde la flor había nacido. Donde él había esperado. Te encuentro, dijo, con la voz más suave que jamás había tenido. Y te seguiré encontrando. En cada flor. En cada silencio. En cada lágrima que no se seca, porque no es tristeza. Es memoria. Es amor.
es tú. Y entonces, la casa respiró. Y el viento cantó. Y el sol se inclinó. Como si también lo supiera. Como si también lo amara. Como si también supiera que el más grande milagro no era que él estuviera allí, sino que ella había aprendido a verlo. Y eso era la verdadera resurrección. No en el cielo, en el suelo, donde el amor no muere. Solo. Era él. El niño que no se fue. El hijo que se convirtió en silencio. En flor. En hoja. En respiración. Y ahora algo más estaba ocurriendo. No en la pared. No en el jardín. No en el aire. En ella. Una calidez. No del sol. No del cuerpo. De dentro. Como si algo que había estado dormido, por fin se despertara. Se levantó. Lentamente. Como si cada músculo recordara cómo se movía antes de que el dolor la convirtiera en piedra. Caminó hasta la esquina donde había encontrado la caja. Donde todo había empezado. Donde la tierra había hablado por primera vez. Y allí había algo nuevo. Una pequeña marca. En el suelo. No de hierba. No de polvo. De canto. Pequeño. Redondo. Como una piedra que alguien había dejado. Ella se arrodilló. No la tocó. Solo la miró. Y entonces, una voz. No la de antes. No la del niño. Otra. Más antigua. Más profunda. Más suave. Como la de una mujer que ha llorado durante décadas, y aún así, sonríe. No es tuya, hija. No es tu culpa. No fue tu falta. Fue mi error. Yo no la busqué. No la abracé. No la escuché cuando gritaba en silencio. Y ella se fue sin decirme adiós. Pero tú la encontraste. Y por eso, yo también la encuentro. Ella no se volvió. No necesitaba ver. Sabía. Sabía quién era. La mujer de la carta. La abuela. La que había escrito, aquel que venga después de mí, la que había enterrado la ropa de su hijo. La que había dejado la caja. La que había esperado, a ella. Usted, susurró, sin voz, como si temiera que el nombre la rompiera. La piedra se calentó. Y entonces, una imagen apareció. No en el aire. No en sus ojos. En su corazón. Una mujer mayor. Sentada en una silla de madera. Con las manos en el regazo. Llevaba un vestido de lana gris. Y en la mano, un pañuelo. Y en el suelo, a sus pies, una caja. La misma. Ella la miraba. No con tristeza. Con paz. Con amor. Con arrepentimiento. Y luego, levantó la vista. Y miró a ella. Directamente. Como si la hubiera estado esperando. No te odie por no haberme encontrado antes, dijo la voz, suave como el viento en un campo de trigo. Te amo por haber venido. Por haber escuchado. Por haber tocado la tierra. Porque yo, no lo hice. Cuando mi hijo murió, lo enterré aquí. Pero no lo lloré. Lo enterré con silencio. Y pensé que el silencio era respeto. No era amor. El amor llora. El amor pregunta. El amor busca. Y tú lo hiciste. Por eso, ahora puedo descansar. La imagen se desvaneció. Pero la piedra se partió. No con ruido. Con suavidad. Como una cáscara que se abre. Y dentro, otra cosa. Una carta. Pequeña. Doblada 3 veces. Con la misma tinta desvanecida. Con el mismo nombre. Para ti. Ella la tomó. Con manos que ya no temblaban.
con dedos que ya no eran de una viuda. Eran de una madre. Y la abrió. Y leyó. Y el mundo se detuvo. Cuando mi hijo murió, creí que Dios me había abandonado. Pero no fue así. Él me envió a ti. No para que lo lloraras, sino para que lo recordaras. No para que lo buscaras en el cielo, sino para que lo encontraras en la tierra. Y cuando lo hicieras, yo también podría irme en paz. Porque tú fuiste la respuesta. No a mi dolor, sino a mi fe. Gracias, hija. Gracias por no haberme olvidado. Y gracias por haberlo encontrado. Ella no lloró. No porque ya no tuviera lágrimas, sino porque ya no tenía necesidad de ellas. Porque lo que había sido un duelo, se había convertido en un reencuentro. Y lo que había sido una pérdida, se había convertido en un regalo. Se levantó. Y caminó hasta el centro de la sala. Y se sentó. En el suelo. Como una niña. Como una madre. Como una mujer que ya no necesita explicaciones. Miró hacia la pared. Donde la yedra crecía. Donde la flor nació. Donde el niño la llamó. Y luego, miró hacia la puerta. Donde la sombra había pasado. Donde la voz había cantado. Y dijo, con una voz que no era suya, sino de todas las madres que han perdido y aún así, aman, no te busqué en el cielo. Te busqué aquí. Y te encontré. No porque fueras un milagro, sino porque el amor nunca muere. Solo se transforma. Y ahora, yo también soy parte de él. Se inclinó. Y puso la frente sobre el suelo. Donde todo había comenzado. Donde la caja estaba. Donde la tierra había hablado. Y allí, con los ojos cerrados, dijo, gracias. No por lo que me diste, sino por lo que me enseñaste. Que el dolor no es el final. Es el lugar donde el amor se vuelve más fuerte. Y entonces, algo sucedió. La pared se iluminó. No con fuego. No con luz. Con memoria. Y en ella, aparecieron 3 nombres. Escritos con raíces. Con hojas. Con flores. Con lágrimas. Juan. María. Lucas. El nombre de su marido. El de la abuela. El del niño. Y juntos, formaban un círculo. Un círculo que nunca se rompió. Solo, se extendió. Ella no se movió. No quería. Porque sabía. Sabía que no estaba sola. Sabía que nunca lo había estado. Solo, había necesitado mirar. Bajo la tierra. Donde los que se van, no se van. Solo, esperan. Para que alguien los encuentre. Y cuando eso sucede, el cielo, baja. No con truenos. No con ángeles. Con una flor. Con una hoja. Con una piedra. Con una voz. Con una madre. Que por fin, sabe. Que el amor no se pierde. Solo, cambia de forma. Y ella, era su forma. Ahora. Siempre. Y en el silencio, la casa, susurró una última vez, bienvenida, hija. Y ella, respondió, estoy aquí. Y no me iré. Porque aquí, es donde él vive. No en el cielo. En la tierra. En mí. Y eso, sino vividos. Ella no se movió. No quería. Porque si se movía, tal vez el círculo se rompería. Tal vez la voz se callaría. Tal vez él, dejaría de estar allí. Pero el aire, cambió. No con viento. Con presencia. Como si alguien, muy cerca, hubiera respirado. Y. Entonces, una sombra. No de la puerta. No del jardín. De dentro. De ella. Una sombra pequeña.
transparente, con cabello rubio, desordenado por el viento, con ojos que no tenían miedo, con una sonrisa que no necesitaba dientes. Estaba allí, no frente a ella, dentro de su mirada, como si siempre hubiera estado allí. Y entonces, habló. No con palabras. Con una canción. Suave. Tan suave que apenas se oía. Como la que su madre le cantaba cuando tenía fiebre. Como la que él le cantaba a ella, en las noches de invierno, cuando el frío entraba por las rendijas y ella lo abrazaba para que no tuviera miedo. Ella cerró los ojos. Y lo escuchó. Duerme, mi luz, el viento te canta, las estrellas te guardan, y yo estoy aquí. Ella no lloró. Pero su pecho se abrió. Como una flor que se despliega después de una tormenta. Y entonces, una mano. Pequeña. Frágil. Transparente. Se posó sobre su hombro. No para tocar. Para recordar. Ella no se volvió. No necesitaba. Sabía. Sabía que era él. Y que no quería irse. Quería quedarse. Pero no como un fantasma. Como un hijo. Que ya no necesita ser abrazado. Solo ser recordado. ¿Por qué no te vas?, susurró, con la voz más suave que jamás había tenido. La sombra se movió. Y entonces, una flor. No de la pared. No del jardín. De su corazón. Creció. Blanca. Con 5 pétalos. Y en cada uno, una palabra. Mamá, te amo, no me olvides, estoy contigo, siempre. Ella extendió la mano. No para tocarla. Para recibir. Y la flor se desprendió. No cayó. No voló. Se fundió. En su pecho. Como una llama que se convierte en calor. Como un beso que se convierte en alma. Y entonces, una voz. No la de antes. No la del niño. La suya. Pero más joven. Más pura. Más llena de luz. Mamá. No tengo miedo. No porque estés sola. Sino porque tú, ya no lo estás. Yo no te dejé. Te acompañé. Cuando nadie te abrazaba, yo te abracé. Cuando nadie te escuchaba, yo te cantaba. Cuando nadie creía en ti, yo te amaba. Y ahora, tú me amas. Y eso, es suficiente. No necesito más. Solo, que recuerdes. Que no me busques en el cielo. Busca en tu pecho. Allí, estoy. Y siempre estaré. Porque el amor, no se va. Se vuelve, tu respiración. Tu silencio. Tu paz. Tu fuerza. Y cuando tú, dejes de llorar, yo dejaré de estar aquí. No porque me vaya. Sino porque tú, ya no necesitas verme. Ya me sientes. Ya me llevas. Y eso, es lo más hermoso que alguien puede recibir. Ella no respondió. No podía. Porque si hablaba, la voz se iría. Y si lloraba, la flor se marchitaría. Entonces, solo respiró. Profundo. Lento. Como si cada aliento fuera un sí. Un sí a la vida. Un sí a él. Un sí a la verdad. Que el amor no muere. Solo, se vuelve más silencioso. Más profundo. Más tuyo. Y entonces, la sombra se movió. No hacia la puerta. No hacia el cielo. Hacia ella. Y se fundió. En su pecho. En su corazón. En su silencio. Y entonces, la pared dejó de brillar. La flor desapareció. La canción se apagó. El viento dejó de cantar. Y el aire se volvió tranquilo. Como después de una lluvia. Como después de una oración. Como después de un perdón.
Ella se levantó. No con fuerza. Con calma. Con la certeza de quien ya no tiene miedo. Miró su mano. No había nada. Ninguna flor. Ninguna sombra. Ninguna voz. Pero, su pecho. Su pecho estaba lleno. No de dolor. No de recuerdos. De presencia. Y entonces, una nueva sensación. No de tristeza. De gratitud. Sintió que alguien le había devuelto algo. No una cosa. Una verdad. Que el hijo que perdió, no se fue. Se convirtió en ella. Y ahora, ella era su voz. Su memoria. Su luz. Su paz. Se acercó a la ventana rota. Y miró al jardín. Las hierbas seguían creciendo. Las raíces seguían retorciéndose. Pero ahora, había flores. Pequeñas. Blancas. 5 pétalos. Cada una. En el suelo. Alrededor de la casa. Como si la tierra hubiera decidido recordar. Ella caminó hasta la primera. Se arrodilló. Y puso la mano sobre ella. No para tocarla. Para saludarla. Gracias, susurró. Y entonces, una voz. No de fuera. De dentro. De su propia alma. Mamá. Ahora, enséñame a vivir. No como un recuerdo. Sino como un regalo. Porque tú, ya no estás sola. Y yo, ya no necesito estar en la tierra. Puedo irme. Porque tú, me llevas. Ella cerró los ojos. Y por primera vez, no dijo, adiós. Dijo, adelante. Y entonces, una brisa. Suave. Fresca. Como el aliento de un niño que se duerme. Pasó por su cabello. Por su mejilla. Por su corazón. Y se fue. No con ruido. No con lágrimas. Con una sonrisa. Que nadie vio. Pero ella, sintió. Y supo. Supo que él no se había ido. Solo, había vuelto a nacer. En ella. En su silencio. En su fuerza. En su paz. Y ahora, ella era su hogar. Y él era su eternidad. No en el cielo. En el suelo. En el alma. En el amor. Que nunca muere. Solo, se hace más suave. Más callado. Más, tuyo. Y ella, sonrió. Por primera vez en años. Sin razón. Sin explicación. Solo, porque sabía. Que él estaba bien. Y que, ella también. Y eso, era todo lo que necesitaba. El sol se puso. Y la casa, no estaba abandonada. Estaba habitada. No por fantasmas. Por memoria. Por amor. Por una madre que había encontrado a su hijo, no en la tierra. Porque dentro de ella, había una. Suave. Constante. Como una vela que nadie apagó. Se sentó en el suelo, junto a la pared donde la hiedra crecía, donde la flor nació, donde él se despidió. No lloraba. No rezaba. No hablaba. Solo, escuchaba. Y en ese silencio, algo se movió. No en el jardín. No en la pared. En el aire. Una respiración. Tan suave, que parecía la de un niño que se duerme en tus brazos. Ella no se volvió. No necesitaba. Sabía que no. Estaba sola. Y que, él no se había ido. Solo, había cambiado de forma. Y entonces, una voz. No la de antes. No la del niño. Una nueva. Más antigua. Más profunda. Como la de una madre que ha perdido a su hijo, y lo ha encontrado en su propia alma. Hija. No creas que lo perdiste.
Creíste que el cielo era el único lugar donde el amor vive. Pero el amor no vive en los cielos. Vive en los que lo llevan. En los que lo recuerdan. En los que lo hacen realidad. Tú lo llevas. Y por eso, él no necesita estar aquí. Porque tú eres su hogar ahora. Ella no respondió. No porque no tuviera palabras, sino porque ya no necesitaba responder. La voz siguió. Cuando tú llorabas por la noche, él te abrazaba. Cuando tú te sentías sola, él te cantaba. Cuando tú creías que Dios te había olvidado, él te susurraba, estoy aquí. Y tú no lo oías. Porque estabas demasiado herida para escuchar. Pero hoy, escuchas. Y por eso, él puede irse. No por abandono. Por confianza. Porque sabe que no se perderá. Porque tú lo llevas dentro. Y eso es más fuerte que la muerte. Ella cerró los ojos. Y por primera vez, no sintió pérdida. Sintió libertad. Como si una cadena que no sabía que tenía, se hubiera roto. Y entonces, una imagen. No en sus ojos. En su mente. Un niño. Pequeño. Con el cabello despeinado. Con los pies descalzos. Con una sonrisa que no necesitaba dientes. Estaba en el jardín. No entre las flores. Sobre ellas. Como si caminara sobre nubes. Y en la mano, no tenía nada. Solo, la paz. Y miraba hacia ella. No con tristeza. No con despedida. Con amor. Con gratitud. Con un gracias que no necesitaba palabras. Y luego, levantó la mano. No para tocarla. Para dejarla ir. Y ella le devolvió el gesto. Sin palabras. Sin lágrimas. Solo con el corazón. Y entonces, él se levantó. No hacia el cielo. Hacia la luz. No era sol. No era luna. Era la luz que ella ahora llevaba dentro. Y él se fundió en ella. Como una estrella que se convierte en amanecer. Como una flor que se convierte en semilla. Como un suspiro que se convierte en respiración. Y cuando desapareció, no hubo silencio. Hubo calma. Una calma que no era ausencia. Era presencia. Profunda. Sagrada. Ella se levantó. Caminó hasta la puerta. La abrió. No con miedo. Con respeto. Con gratitud. Y salió. Al jardín. La noche estaba fría. Pero ella no sintió frío. Sintió calor. Porque él estaba allí. No en el aire. En su pecho. En cada latido. En cada respiración. En cada paso que daba. Miró hacia el suelo. Y allí había flores. No una. No dos. 100. 100 flores blancas. Con 5 pétalos. Creciendo de la tierra. Como si la tierra hubiera decidido celebrar. Como si la tierra supiera que no era una muerte lo que había ocurrido. Era un nacimiento. No de un hijo. De una madre. Que había dejado de buscarlo en el cielo. Y lo había encontrado en sí misma. Se arrodilló. Y puso la mano sobre la primera flor. No para tocarla. Para abrazarla. Gracias, susurró. Y entonces, una voz. No de fuera. De dentro. De su propia alma. Mamá. No te pido que me recuerdes. Te pido que vivas. Vive con el dolor, pero no lo conviertas en tu casa. Vive con el silencio, pero no lo conviertas en tu prisión. Vive con el amor, porque él no se fue. Se convirtió en ti. Y ahora, tú eres su voz. Su luz. Su esperanza. Y cuando alguien más
esté perdido, tú les dirás, no busques en el cielo. Busca en la tierra. Porque allí, el amor nunca se pierde. Solo, se hace más fuerte. Ella no respondió. Solo cerró los ojos. Y por primera vez, no sintió que lo había perdido. Sintió que, lo había liberado. Y que él, la había liberado a ella. Se levantó. Y caminó hacia la casa. No para entrar. Para, quedarse. En el umbral. Con la puerta abierta. Con la noche a su espalda. Con las flores a sus pies. Con el silencio en su pecho. Y dijo, con una voz que ya no era la de una viuda, sino la de una madre que ha encontrado a su hijo, y lo ha convertido en su propia vida, voy a vivir. No por ti. Por mí. Por nosotros. Porque tú, ya no estás perdido. Y yo, ya no estoy sola. Y eso, es todo lo que necesitamos. La luna se alzó. Y la casa, no tenía dueña. Tenía alma. Y el viento, susurró una última vez, bienvenida, madre. Y ella, respondió. No con palabras. Con silencio. Con flores. Con respiración. Con amor. Que no se va. Solo, crece. En la tierra. En el corazón. En la memoria. En la vida. ¿De quién? La noche se extendía como un manto suave, y las flores blancas, 100, 200, tal vez 1000, crecían alrededor de la casa, no como una floración accidental, sino como una respuesta. Como si la tierra, por fin, hubiera entendido que el dolor no era un final, sino un semillero. No había luna llena. Pero la luz, era más clara. No venía del cielo. Venía de dentro. De su pecho. De su silencio. De su paz. Se sentó en el umbral, con las piernas cruzadas, como una niña que espera a su padre regresar del campo. No tenía miedo. No tenía hambre. No tenía frío. Solo, presencia. Y entonces, un paso. Suave. Lento. Como el de un niño que no quiere asustar a la sombra. Ella no se volvió. No necesitaba. Sabía. Sabía que no era el viento. No era un animal. No era un espíritu. Era una mano. Pequeña. Frágil. Cálida. Se posó sobre su hombro. No para tocar. Para recordar. Y entonces, una voz. No de niño. No de mujer. De niña. Pequeña. Con el tono de quien ha aprendido a callar, pero no a amar. Tú, eres la que vive aquí. Ella no se sobresaltó. No se sorprendió. Solo respiró. Y respondió, sin mirar, sí. Silencio. Un largo silencio. Donde el aire parecía contener la respiración. Y luego, yo, no tengo casa. La voz era tan débil, que casi no se oía. Como si cada palabra costara un pedazo de su alma. Ella no respondió de inmediato. Solo levantó la mano. Y la dejó caer, suave, sobre la tierra. Una flor blanca, recién nacida, se inclinó hacia ella. Como si la saludara. Entonces, dijo ella, con una voz que no era de viuda, ni de madre, ni de pobre, tienes una. La niña no se movió. No dijo nada. Solo miró la puerta abierta. Como si temiera que se cerrara. Como si temiera que el calor que sentía, fuera un sueño. Ella se levantó. No con prisa. Con calma. Como quien invita a un niño a entrar en una casa que nunca tuvo. Caminó hasta el interior. No encendió una vela. No prendió una lámpara. Solo se sentó en el suelo. Y extendió la mano. Ven, dijo. La niña no se movió. Por un segundo. Por 2. Por 10. Y entonces, dio un paso. Dentro.
El piso crujió. Como siempre. Pero esta vez, no sonó como un lamento. Sonó como un abrazo. Se acercó lentamente. Con los ojos bajos. Con las manos apretadas contra el pecho. Con una ropa que no le quedaba. Con un silencio que pesaba más que cualquier palabra. Se detuvo a 3 pasos. No dijo nada. Solo miró el suelo. Y entonces, una lágrima. Cayó. Sobre la madera. Y se escondió. Como si tuviera vergüenza de existir. Ella no se movió. No la abrazó. No la consoló. No le preguntó quién era. No le preguntó de dónde venía. No le preguntó por qué lloraba. Solo dijo, yo también, llegué sin nada. La niña levantó la cabeza. Por primera vez. Y la miró. Con ojos que no habían visto amor en mucho tiempo. Con ojos que no sabían si creer. Ella le devolvió la mirada. Y en ese silencio, algo se rompió. No con ruido. Con un suspiro. De la niña. De ella. De la casa. ¿Tú, también perdiste a alguien?, preguntó la niña, con una voz que temblaba como una hoja en otoño. Ella no respondió con palabras. Solo tomó la mano de la niña. Y la puso sobre su pecho. Sobre el lugar donde la flor se había fundido. Donde el niño había dejado su voz. Donde el amor había nacido de nuevo. Aquí, susurró, está mi hijo. La niña no se movió. Solo sintió. La calidez. La paz. La ausencia que no era vacío. Y entonces, lloró. No con gritos. No con desesperación. Con un llanto limpio. Como el de un niño que por primera vez, sabe que no está solo. Ella la abrazó. No con fuerza. Con todo lo que tenía. Con la memoria de un hijo. Con el dolor de una viuda. Con la esperanza de una madre. Y en ese abrazo, no hubo palabras. Solo respiraciones. Solo lágrimas. Solo silencio. Y entonces, la niña, con la cabeza apoyada en su hombro, murmuró, yo, también tenía un hermano. Ella no dijo nada. Solo la abrazó más fuerte. Se fue, continuó la niña, con la voz rota. No por enfermedad. No por accidente. Sino porque, nadie lo buscó. Ella cerró los ojos. Y sintió. Sintió que esa historia, era la misma. Solo con otro nombre. Con otra tierra. Con otra casa. Con otra madre que no supo mirar. ¿Y tú?, preguntó la niña, sin levantar la cabeza, ¿también creíste que Dios te había abandonado? Ella respiró. Y dijo, con una voz que no era suya, sino de todas las madres que han perdido y aún así, aman, no creí que Dios me había abandonado. Creí que, Él me había abandonado a mí. Pero hoy, descubrí que no. Él me estaba esperando. No en el cielo. No en el dinero. No en la ayuda. En la tierra. En el silencio. En la flor. En la sombra. En el corazón de quien, finalmente, se atrevió a mirar. La niña levantó la cabeza. Y por primera vez, sonrió. No con los labios. Con los ojos. Con el alma. Y dijo, entonces, tú eres mi casa. Ella no respondió. Solo la abrazó. Y en ese abrazo, la casa no era solo de madera y piedra. Era de memoria. De lágrimas. De flores. De amor. De una madre que había encontrado a su hijo, y ahora, lo encontraba de nuevo, en otra madre. Y en el silencio, algo se movió. No en el techo. No en las paredes. En el aire. Como si, una voz antigua, la de la abuela, la de la carta, la de la tierra, susurrara, ahora, la historia no termina. Solo, se repite. Con otra mano. Con otro corazón. Con otra madre.
que aprende, que el amor no se pierde. Solo, se entrega. Y ella, sabía. Sabía que no había terminado. Que esto, era solo el comienzo. Porque cuando una madre encuentra a su hijo, no solo se cura. Se convierte en puerta. En refugio. En luz. Para quien aún no ha encontrado. Y la niña, se durmió en su regazo. Con la cabeza apoyada en su pecho. Con las manos aún apretadas. Con la paz, por primera vez. Y ella, no la movió. Solo la miró. Y dijo, en voz tan baja que ni el viento la oyó, duerme, hija. Yo estoy aquí. Y no me iré. Porque ahora, yo también sé. Que el amor, no se va. Solo, cambia de manos. Y ella, lo tenía. Y lo daría. Sin miedo. Sin condiciones. Sin preguntas. Solo, con amor. Y en la noche, la casa no estaba vacía. Estaba llena. De flores. De silencio. De memoria. De una madre, que había encontrado a su hijo. Y ahora, había encontrado su misión. Y el silencio, susurró, bienvenida, madre. Y ella, respondió. Con un abrazo. Con una lágrima. Con una promesa. Que no se decía. Se vivía. Y en ese momento, la tierra respiró. Y el mundo, se hizo más suave. Porque una madre había encontrado a su hijo. O abandonado muchas veces. Sino con el sueño profundo, de quien por primera vez, cree que está segura. Su respiración era lenta. Cada inhalación, un suspiro de alivio. Cada exhalación, una despedida silenciosa al miedo. Ella la miraba. No con ojos de madre que cuida. Con ojos de mujer que ha visto el abismo, y descubrió que el amor es la única cuerda que no se rompe. La noche seguía allí. Fría. Pacífica. Como si el tiempo hubiera dejado de correr. Y entonces, una sombra. No en la puerta. No en la ventana. En el suelo. Al lado de la niña. Pequeña. Transparente. Con el cabello rubio. Con los ojos claros. Con una sonrisa que no necesitaba dientes. Era él. El hijo. El niño que había encontrado en la tierra. Que había hablado en la hoja. Que había cantado en el silencio. Que se había fundido en su pecho. Ahora, estaba allí. No para despedirse. Para observar. Para ver. Para saber. Si ella, había entendido. Ella no lo miró directamente. No quería romper el momento. No quería asustar a la niña. Solo dejó que su mirada se deslizara hacia la sombra. Y él, la miró. No con ojos de niño. Con ojos de ángel. Con ojos de amor que ya no necesita ser abrazado. Y entonces, habló. No con voz. Con pensamiento. Con el lenguaje que solo las almas entienden. Mamá. Ella no te pidió nada. No te pidió pan. No te pidió ropa. No te pidió palabras. Solo, te pidió estar. Y tú, estuviste. Y eso, es lo que él necesitaba. Lo que yo necesité. Lo que todos necesitamos. No soluciones. Solo presencia. No milagros. Solo manos que no se retiran. No explicaciones. Solo silencio que no juzga. Y tú, lo diste. Por eso, él está aquí. Y ella, va a sanar. Ella no respondió. Solo apretó más fuerte el abrigo que cubría a la niña. Y en su mente, una pregunta. No de miedo. De amor. Y yo, también sanaré. La sombra se movió. No hacia ella. Hacia la niña. Y entonces, una flor. No de la tierra. No del jardín. De la mano de la niña.
Creció. Blanca. Con 5 pétalos. Como las otras. Pero esta, tenía una hoja. Y en la hoja, una palabra. No escrita. Grabada. Con la savia de la vida. Gracias. Ella miró la flor. Y luego, miró a la sombra. Y él, asintió. Con la cabeza. Con el corazón. Con toda su existencia. Y entonces, la flor se desprendió. No cayó. No voló. Se deslizó. Como una pluma. Como un suspiro. Como un beso. Y se posó, sobre el pecho de la niña. Como si fuera un regalo. Como si fuera un sello. Como si fuera un pacto. Eres amada. La niña no se despertó. Pero su respiración, se hizo más profunda. Más tranquila. Más, viva. Y la sombra, se acercó a ella. No para tocarla. Para, besarla. En la frente. Con una luz que no se veía. Pero que se sentía. Como el calor de un abrazo que nunca se ha soltado. Y entonces, la sombra se volvió. Y miró hacia la puerta. Hacia el jardín. Hacia el mundo exterior. Y luego, volvió a mirarla. Y por primera vez, su rostro no era de niño. Era de hombre. De hombre que ha vivido. Que ha perdido. Que ha amado. Que ha entendido. Y dijo, con una voz que ya no era suya, sino de todo el amor que había nacido en esa casa, mamá. No te pido que la protejas. Te pido que la dejes ser. Que la dejes llorar. Que la dejes preguntar. Que la dejes crecer, con las heridas que ya tiene. Porque no son cicatrices. Son raíces. Y las raíces, hacen fuerte a quien crece. Y tú, ya no eres solo quien fue herida. Eres quien cura. Eres quien recuerda. Eres quien sabe. Que el amor no se pierde. Solo, se transforma. Y ahora, ella es tu nueva flor. Y yo, ya no necesito estar aquí. Porque tú, ya no estás sola. Y ella, ya sabe que no está sola. Y eso, es todo lo que necesito. Adiós, mamá. Gracias por no dejarme ir, antes de que yo supiera que ya estaba en ti. La sombra, se desvaneció. No con ruido. No con lágrimas. No con despedida. Con una sonrisa. Que solo ella vio. Que solo ella sintió. Que solo ella llevó. Y cuando la sombra desapareció, la flor sobre el pecho de la niña, se iluminó. Una luz tenue. Dorada. Como la primera luz del amanecer. No era sol. Era, gracia. Ella no lloró. No porque ya no tuviera lágrimas. Sino porque ya no tenía necesidad de ellas. Porque lo que había sido un duelo, se había convertido en legado. Lo que había sido una casa abandonada, se había convertido en un refugio. Lo que había sido una viuda, se había convertido en una madre. Y la niña, siguió durmiendo. Con la flor sobre el pecho. Con la paz en los labios. Con la esperanza en el alma. Ella se levantó. Con lentitud. Con reverencia. Y caminó hasta la pared. Hasta la yedra. Hasta la grieta donde había nacido todo. Y allí, puso la mano. Y dijo, en voz tan baja que ni el viento la oyó, gracias. No por lo que me diste. No por lo que me enseñaste. Sino por haberme hecho digna de recibirlo. Y entonces, una nueva flor. No en la pared. No en el suelo. En el aire. Una sola. Blanca. Con 5 pétalos. Y en su centro, una palabra. No escrita. No grabada. Sentida. Ahora. Y ella, sonrió. Porque entendió. No era un adiós. Era una hora. Ahora,
ella era el lugar donde el amor vivía. Ahora, ella era la voz que decía, no estás solo. Ahora, ella era la respuesta. No a una pregunta. A una necesidad. Y el silencio, susurró, bienvenida, luz. Y ella, no respondió. Solo extendió la mano. Y dejó que la flor, se posara en su palma. Y entonces, caminó hasta la puerta. Y la cerró. No para encerrar. Para proteger. Para decir, aquí, el amor vive. Y dentro, la niña dormía. Con una flor sobre el pecho. Y en su sueño, susurraba, mamá. Ella no respondió. Solo se sentó junto a ella. Y la miró. Y esperó. No por el amanecer. Por la paz. Porque ahora, sabía. Que el milagro no era encontrar a un hijo. Sino, convertirse en el lugar donde otros pueden encontrar el suyo. Y en el silencio, la casa respiró. Y el mundo, se hizo más suave. Porque una madre había encontrado a su hijo. Y lo había convertido, en otra madre. Y así, el amor no se pierde. Solo, crece. En manos. En corazones. En silencios. En flores. En abrazos. En ahoras. Y ella,